лезги халкьарин гьавайрин попурри тамамарда райондин Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай аялрин музыкальный школадин коллективди, художественный руководитель, директор школадин, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник Казибек Курбанов. гатун, дустар. Салам алейкум, азиз дустар, дидеяр, вахар, сусар, чи гуьзел рушар. Чна квез вири дуьньядин дишегьлийрин сувар, муьжуьд лагьай март мубаракзава. Къуй квехъ чандин сагъвал, рикӀера шадвал, куь хизанра садвал мадни артух хьурай. Я Аллагь, и дуьньяда жезвай вири хъсанвилер квез хьурай, гьуьрметлу дишегьлияр. Квез суварар мубаракрай. И гуьрчег дишегьлийрин сувар тебрик авун патал къе райондин руководстводи иштирак ийизва мярекатда. За еке гьуьрметдалди теклифзава микрофондихъ атун Сулейман-Стальский район муниципальный тешкилатдин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Буюр, квез гаф гузва, Нариман Шамсудинович. Гьуьрметлу чи райондин дишегьлияр, дидеяр, вахар, сусар, рушар. Къе 7 лагьай мартдиз суварин вилик кваз гуьзел гатфарин югъ квез талукь я, къе куь сувар я, къе пака куь сувар я. Дишегьли лагьайла, чи фикирдиз гьелбетда къул хуьзва, кӀвалин чин хуьзва, аялар тербияламишзава, дидевал ийизва, дидеяр эвелни-эвел фикирдиз къвезва. Дидедихъ галаз сад хьиз рушар, руш, диде тахьанвай са рушни чи районда тахьуй, гьахьтин кьисмет тахьуй. Ахпа чи фикирдиз къвезва гьакъисагъвилел зегьмет чӀугвазвай дишегьлияр, гьукуматдин идарайра, социальный рекьяй инсанрин агьалийрин шартӀар таъминарзавай дишегьлияр, духтурар, чи муаллимар ва жуьреба-жуьре хуьруьн майишатда кӀвалахзавай чи дишегьлияр ва жуьреба-жуьре кӀвалахар ийизвай чи дишегьлияр. Гьамиша райондин гьал-агьвал патал, райондин гележег патал куьне чӀугвазвай чӀугур зегьмет лап багьа я, играми я. Чун квез, эркекар квез икрам ийизвай, гьуьрмет ийизвайбур я, вучиз лагьайтӀа куьне яратмишзава, куьне арадал гъизва инсан, куьне арадал гъизва тербиядин, марифатдин месэлаяр. Дишегьли лагьайла, чи фикирдиз меденивилин, марифатдин фикирар арадиз къвезва. Вучиз лагьайтӀа куьне акьалтзавай несил дуьз вердишарзава, чи аялриз дуьз тербия гузва ва виридалайни багьа тӀебиатди ганвай веледдин иесияр я куьн. Веледдин са чӀуру кӀвалах авурла, эвелни-эвел куь рикӀериз тӀар жезвайди. Гьавиляй чаз экстремизм, терроризм ва маса ихьтин чӀуру гьерекатар герек туш. И гьерекатар дидейрин рикӀиз тади гузва, чӀуру гьалар арадал гъизва, хер гъизвай гьерекатар я. Гьавиляй чи виридан мурад язва, чи виридан мажбурнама язва дишегьли, диде хуьн. Диде хуьн им ислягьвал хуьн лагьай гаф я. Диде хуьн им Дагъустан хуьн лагьай гаф я. Диде хуьн им чи Урусат хуьн лагьай гаф я. Гьавиляй куь сувар, вири дуьньядин сувар хьунизни вичин кьетӀен лишан ава. Гьакъикъат я, дишегьлидин милаимвал, дишегьлидин умунвал, дишегьлидин вичин тухунин гьал, кьепӀинин вилик хьуй, къул хьуй, кӀвалин майишатда кӀвалах хьуй, тӀуьн-хуьрек гьазурун, ибур вири тӀебиатди чи вилик эцигнавай, тӀебиатди инсаниятдин вилик эцигнавай шартӀар ва кӀвалахар я. Вири и гьерекатар куьне кьил-кьилеллаз, вафалувилелди, гьакъисагъвилелди кьилиз акъудзава. Гьавиляй квез гьамиша икрам авун, гьамиша квез хуш, квехъ галаз хуш рафтарвал хьун эркекрин важиблу месэлайрикай я, дишегьлийриз гьуьрмет авун. Гьавиляй ихтияр це заз чи райондин депутатрин собранидин патай, администрациядин патай ва жуван хсуси жуван патай квез алукьзавай гатфарин гуьзел сувар, 8 лагьай март мубаракдай. Къуй куь кӀвалера шадвилер хьуй, къуй квез къуватар хьуй аялар тербияламишдай, дуьз тербияламишдай. Къуй куь кайванияр, куь багърияр сагъ-саламат хьуй, квез абурукай са дакӀанвални тахьуй, са чӀуру ихтилат, са чӀуру кар тахьуй. Къуй куь кӀвалера марифат, меденивал, хуш ихтилатар, хуш рафтарвилер, экономикадин рекьера куь майишатра булвилер, берекатар артух хьуй. Сагърай чи райондин дишегьлияр, сагърай чи дидеяр, рушар, сусар, вахар. Чухсагъул квез. Гьуьрметлу дустар, чна мад сеферда квез и гуьзел гатфарин юкъуз, сифтегьан тир сувар, дишегьлийрин сувар рикӀин сидкьидай мубаракзава ва Сад лагьай сеферда чна къе квез бахшзавай мани, манидин тӀвар язва «Дагъустан», тамамарда чи ансамблдин солист Эрзиман Османова. Чухсагъул. Заз гиламаз икърар жез кӀанзава квехъ галаз, гьуьрметлу чи гуьзел дишегьлияр. Ша чна вирида къенин шад мярекатдал. Мярекат куьн паталди, квез бахшнавай мярекат, гьавиляй са тӀимил активвал къалурин чна. Чаз ихьтин чи медениятдал, чи искусстводал рикӀ алай инсанар тирди чна къалурун патахъай, гьавиляй заз кӀанзава хьи активвални хьана. Вири дишегьлийрин кьилин мурад чпин веледар хизандиз, хайи хуьруьз, райондиз, республикадиз вафалу яз чӀехи хьун я. Идалай чӀехи мурад заз чиз садлайни, садахъни авач. Гьелбетда, къе чи залда ацукьна кӀанзавай тир. Гьайиф хьи, са тӀимил кепсуз хьанва, агакьнавач. Чи райондин герой Радим Халикован диде Периханум бах. Къе ам авач, вичиз Аллагьди куьмек гурай, но инал самбар дидеяр ава. Заз и чи дидейриз бахшнаваз са шиириз кӀелиз кӀанзава. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я, диде, чан диде. Къенин юкъузни ама зи япарав ви лайлайдин назик ширин ван, диде. Ви лайлайдин назик ширин ван, диде. Чна чи вири дидейриз Тофик Магомедова тамамарзавай «Диде» тӀвар алай мани бахшзава. Буюр, яб акалай ва къаршиламиша. Кьуьлеридай ихтиярни гузвайди чна. Итимри буюр лагьана кӀанда дишегьлийриз, кьуьлерик экечӀиз. Чухсагъул. Нариман Шамсудинович, ибур инал дишегьлийриз фена къалурна за пример, ма, икӀ чна ведущий зи Марсел стхадихъ галаз гьикӀ амайди кьуьлерни авун кӀанзава. Ина атӀа за ципидал ван хъийиз, Нариман Шамсудинович вичи пример къалурна, атӀа хъсан тир. Нариман Шамсудинович, са вун лагьай гаф туш, администрацияди лагьана. Мун за лагьана хьи, заз чиз администрацияни гьа гьанал къведай хьиз я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, гьуьрметлу дустар, и зи кӀвалахъ галай и пенжер вири ацӀанва подарокра. Чна и подарокар гузвайди чи дишегьлийриз. Марсел, за тӀалабзава, лотереяр я, гьабурулай хъийиз конкурсарни жезвайди. И лотереяр апа анжах дишегьлийриз. Буюр. Вири дишегьлийриз гьарда са-сад лотерейный билет це гьабуруз. За квез лугьун хьи, чна къе гьазурна хьи, саки заз чиз 60-далай виниз дишегьлияр авазва чи залда, ва гьар кьвед лагьай кас приз хьана кӀанзава гьа кӀвалахдиз. Марсел жува ама я, апа я гьабур вири. Амукьайбур зи патав хъша, ахпа чун килигда хъсан итимар аваз хьайитӀа чи залда, гьабурузни гуда. Гьуьрметлу дустар, къе и гуьзел дишегьлийрин сувариз лугьуз кӀанзава хьи, районда виридалайни чӀехи организация язва хьи, чи образованидин управление. Гьавиляй къе гьабуруз чна чи гьикьван чаз организацияр самбар аватӀани, пуд стол къе чна гьабуруз ганва. Гьелбетда, чи акьалтзавай несилдиз хъсан тербия гузва, хъсан чирвилер гузва муаллим дишегьлияр самбар ава. Къе заз виридаз мубарак ийиз кӀанзава чи гуьзел муаллим дишегьлийриз. Гьелбетда, залайни хъсан заз чидайвал абурун руководитель Индира Гаджибуллаевна Османовадиз теклифиз кӀанзава микрофондихъ гъатун, вичизни мубарак ийизва рикӀин сидкьидай. Ва буюр, куь сесиналди, куь гафаралди мубарак ийин чна чи вири муаллимриз. Мубаракрай квез. И къенин гзаф алагуьзлу сувар гьар йисанди я ва вири гьукуматра кьиле физвайди. Эвелни-эвел, 8 лагьай март лагьайла, Нариман Шамсудиновича лагьайвал, чи рикӀел дидеяр хквезвайди. Заз гьаниз килигна лугьуз кӀанзава сифтени-сифте: къуй вири дидеяр сагъ-саламат хьуй чпин веледар кьилел. Гьабурухъ галаз сад хьиз, гьабурун далудихъ галай чпин юлдашарни. Дишегьлидиз бахт гузвайди эвелни-эвел вичин къвалал алай юлдаш, вичин веледар ва гьаниз килигна кӀвалин дуланажагъ вири. И кӀвалахар вири сад-садал дуьз русалмиш хьайила, ахпа жезвайди я дишегьли бахтлу я лугьудай гаф. Къуй вирида кӀвалера сагъламвал сифтени-сифте артух хьуй, кӀвале авай чпин иесияр сагърай, рухваяр сагърай, веледар вири сагъ-саламат хьуй. Диде ширин затӀ я. Диде лугьудай гафунихъ са шейни къведай туш. Седагет Керимова туькӀуьрнавай «Чан дидедин» лугьудай шиир заз хуралай чизва, но залай ам кӀел жедач, вучиз лагьайтӀа заз гзаф гьайиф жеда. Гьада лугьузвай сесинин ширинвал, гьада гьа гафуни твазвай мана-метлеб, чан дидедин лугьудайла, я Аллагь, вирида дидеяр сагъ-саламат хьуй. Заз генани и алагуьзлу дишегьлийрин сувариз, итимризни мубарак ийиз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа, гила урусдалди лагьайтӀани ихтияр гайитӀа жеда: за каждым преуспевающим мужчиной всегда стоит мудрая женщина. Гьахъ я, хизан бахтлу ийизвайди, хизан туькӀве-дгад жезвайди акьуллу дишегьли хьайила, ада дуьз тербия гайила, ада вичин юлдаш виниз акъудайла, ада вичин веледриз къалурай рекьяй тваз веледар гьада гайи тербия кьуна фейила, ахпа хизандикай тежедай кьван хъсан бахтлу уьтквем хизан жезвайди. Къуй виридаз сувар мубарак хьуй. Муаллимар исятда яваш-яваш, яваш-яваш, гьайиф хьи, жезва вири дишегьлияр. Итимдин гъил галачиз тербия дуьз къведай туш, итимдин гаф гаф я. За гьамиша зи веледризни лагьайди я: бубадикай вил яна кӀанзавайди я, диде кӀан хьана кӀанзавайди я дишегьлидалай кьван. Чаз гзаф муаллимар, итимарни герексуз. И къенин юкъуз заз вири дишегьлийриз, муаллимриз и алагуьзлу гатфарин сувар лап дишегьлидалай кьван мубарак ийиз кӀанзава. Гьабуру гузвай, мектебда гузвай тербия кӀвале авай къайдадилайни аслу я. Къуй гьабур гьана шаддиз фирай гьа мектебдиз. Гьабур шадардайтӀа, ихьтин шартӀар гзаф хьурай: кӀвалин къене райондин къене, шегьердин къене гьина аваз хьайитӀани. Вири муаллимриз мубарак хьуй. Къуй гьабурун гьар са мурад-метлеб кьилиз акъатрай. Вири дишегьлийриз генани сувар мубарак хьуй, чахъ галаз гьуьрметлу итимризни мубарак хьуй. Гьарда рикӀе авай мурад лап вини дережада кьилиз акъатуй. Чухсагъул. Чухсагъул, чухсагъул, Индира Габдуллаевна. Гьелбетда, чна чи дишегьлийриз, муаллим дишегьлийриз савкьватни гьазурнава, гьам, гьелбетда, мани муаллим, тамамарда чи ансамблдин солист Селимат Гьажиевади. Чухсагъул, Селимат вах, чухсагъул. Азиз дустар, къе чи мярекатдал бицӀибур атанва. Виридалай бицӀи аялар. Абур, гьелбетда, чна сад лагьай сеферда теклифзавайди я цӀийиз ахъайнавай, районда цӀийиз ахъайнавай Чубарук тӀвар алай детсад, Агъа СтӀалрин Къазмайрал, квез чизвачтӀа, гьабурун коллектив атанва, бицӀи балаяр атанва, квез виридаз чпин дидейрин сувар мубарак ийиз. За буюр лугьузва бицӀи балайриз куь гурлу капар ягъуналди. Йифизни вун, ахварар атӀуз ширин, шумудни садра кьепӀинал къарагъдай. эцигиз, зун ви рекье буржлу я. Чан зи хайи диде чан, гьикьван вун заз багьа я, ви зегьметар чӀугур чан, вирибурулай пара я. Гьардаз вичин чка ава, дагълар гьуьлуьв агудзавайни, заз сифте кӀел чирай, диде, вун рикӀелай алудзавайни, къе алемдиз хьурай аян, вун зи рикӀ я, вун я зи чан, вуна лагьай лайландин ван, лагь, рикӀелай алудзавайни. Чан дидедин, вун масакӀа акуна заз и гъилера. Чан дидедин, гъам авай хьи ви вилера. Пел ачуха, чукӀурна фикиррин циф, лув ахъая чан чи кӀвалин бахтавар лиф. Сабурлу хьухь, алатдайди гьар мичӀи йиф. Виляй накъвар авахьдайди я чан дидедин, дердер вири алахьдайди я чан дидедин. Дуьнья я им, гьар жуьредин крар авай. Дуьнья я им, ял тежедай парар авай. Дуьнья я им, нагагь кватай харар авай. Дуьнья я им, нагагь кватай харар авай. Дарвилериз эхир чира чан дидедин, жуван рикӀиз рекьиз чира чан дидедин. Дарвилериз эхир чира чан дидедин, жуван рикӀиз рекьиз чира чан дидедин. Чан дидедин, чан чи кӀвалин бахтавар лиф. Чан дидедин, алатдайди я гьар мичӀи йиф. Чан дидедин, виляй накъвар авахьдайди я. Чан дидедин, дердер вири алатдайди я. Чан дидедин, чан дидедин, чан дидедин. Дуьнья я им, хъсанни пис кӀвал-кӀвал авай. Уьмуьр я им, дустни душман цал-цал авай. Жуван гъилив туьхуьрайтӀа цӀай къул авай. Жуван гъилив туьхуьрайтӀа цӀай къул авай. Ам туьхуьрун регьят жедай чан дидедин. Акъатайла акат жедай чан дидедин. Ам туьхуьрун регьят жедай чан дидедин. Къакъатайла акат жедай чан дидедин. Чан дидедин, чан чи кӀвалин бахтавар лиф. Чан дидедин, ала Заз чизвай гьал, исятда Марсел чна аялриз ихьтин гъвечӀи хьтин пишкешарни гьазурнавайди я. Гадайризни ша иниз. Заз чидай гьалда и кьегьал аялрикай гзаф хъсан, акьуллу, чи ватандиз къуллугъдай гьахьтин инсанар жедайдахъ са шакни алач хьи, и аялриз чна ша ширинвилер гун. Заз чидай гьалда ибурукай учёныяр, заз чидай гьалда ибурукай хъсан пешекарар. И са рушакай космонавт жедайди. Къе Валентин Терешковадин 80 йис хьанва, сад лагьай чи космонавт дишегьли. И рушарикай заз кӀанзавай садакай космонавт хьана. Буюр. Куьне капар я, капар я. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава къе и Чубарук садикдин кӀвалахзавай вири чи дишегьлийриз. Аллагьди бахтавар квехъ мадни еке тир агалкьунар хьурай. Гьуьрметлу дустар, заз и гуьзел сувар еке ашкъидалди, медицинадин хиле-гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугвазвай вишералди дишегьли духтурриз мубарак ийиз кӀанзава. Зи фикирдай, залайни хъсан тебрикар чи дишегьли духтурриз райондин поликлиникадин кьилин духтур Гьабибуллаев Гьабибуллагь Гьадиуллагьовича ийида. Буюр, гьуьрметлу духтур, гаф куьн я. Заз къенин югъ мубарак ийиз кӀанзава чи вири дишегьлийриз. Чи чӀехи коллективдин патай, больницадин патай, вири авай кьван районда чи дишегьлийриз, вахариз, дидейриз, дишегьли веледриз. Квез чан сагъвал хьуй, уьмуьрда бахт хьуй. Чандин сагъвал авай вахтунда вири жедайди кӀвале. ГьакӀни заз от имени нашего коллектива, вири профсоюздин, главврачдин, чи мужской коллективдай квез мубарак ийиз кӀанзава. Куьн чан сагъ хьуй. Мубаракрай квез. Чухсагъул, Гьабибуллагь духтур, чухсагъул чна вири духтурриз, чи гьуьрметлу вахариз, чи дидейриз, чи рушариз, сусариз. Дагъустан Республикадин лайихлу артист Самар Меликова тамамарзавай «Къизилдин тупӀал» тӀвар алай мани бахшзава. Заз чидай гьалда, исятда чна сад лагьай тур лотерея тухуз кӀанзава заз. Марсел, жув гьазур хьухь лотерея тухуз. Гьа кьван чӀавал чна са, оказывается, ахьтин гьикьван иер руш алатӀа. И аялдиз шиир кӀелиз кӀанзава. Дуьз лагьайтӀа, чи программадик квай тушни, кӀанзавай вахтунда икьван иер атана чпи чаз шиир кӀелиз кӀанзавайди, за буюр лугьузва. Ша кӀан ина, бала. Ви тӀвар вуж я? Эмиля. ГьикӀ? Эмиля. Эмилечка. Эмилечка, инал ша, патав, ви кӀвалахзава, и мусаббаризни акурай вун. Гила яхъ микрофон гъиле. Мы сегодня нарядились, будем петь и танцевать, все и дружно веселиться, мам любимых поздравлять. Цветочки наши яркие, букет мы соберём, подарим мамочку и песенку споём. Умница! Приз! Буюр! Спасибо. Спасибо и тебе тоже. Пожалуйста, присаживайтесь. Гила чна сад лагьай тур, Марсель. Вуна акъудиз гьана са-са, ибур я, лото, ина авайди 90 ихьтин лотодин почкаяр, акъатайбуруз заз квез виридаз акъатна кӀанзава. Са-сад акъудиз заз номер лагь. Килиг гьа лотерейриз. 57. 57. Герман Адиловичан юлдашдиз акъатна приз. Мубаракрай. Ваз гьамишанда акъатзавай юлдаш. Мубаракрай. 13. 13. 13. Мубаракрай. Буюр. Заз аквазвай туш, заз аквазвай туш. 29. 29, 29. Вири квез ахъайнавайди билетар. Ай, машаллагь. Ашкъуьниз кӀанзава приз акъатай вахтунда. Мубаракрай, лотерея хце. Буюр, Марсель. 61. 61. 61. Это наш культработница, она художница в Центральной библиотечной системе Лариса. Спасибо тебе. С праздничком. Буюр. 31. 31. Мегьамед Мирзоевич. А, буюр, мубаракрай, мубаракрай. Марсел, са тӀимил чантадик гъил тагай, хкуьра. 21. 21. Очко. Ай! Индира Гаджибалаевна. Индира Гаджибалаевна, за са педагогический училищеда тербияда кӀелнавай, зун гзаф шад я ва мубаракни ийизва. Буюр. Лап хъсан приз, Индира Гаджибалаевна, багьадни я гьа. 23 лагьай нумра. 33. 33. Я, им интересный кӀвалах я заз. Начальникди, ахпа заместительди. Венер муаллим, буюр, мубаракрай. Чаяр хъвадай къара курай, я Аллагь. 74. 74. Буюр, буюр, буюр. Приз. И чи призар хъсанбур я, за квез гьакӀ гьабур коробкаяр иербур хьуй, къеневай шейэрни иербур абуру. Мубаракрай. Буюр. 50. Ровно полста. Полста. Ибур вири, Марсель, са столдихъ галайбуруз акъатзава. Чидай туш. Мубаракрай. Это прекрасная супруга Алика Гаджиева, нашего сотрудника. Мубаракрай, свас. 14. 14. 14. Буюр. Марсель, и патани авай тир, ибуруз акъатзавач хьи чан. Ну, следующий тур квез акъатзава. Мубаракрай, инал акъвазарзава чна исятда, агалзава, агалзава, инал амукьрай, Марсель, давамарзава чна чи мярекат. Азиз дустар, гьелбетда, и виридалайни кӀвалахзавай идарайрикай лагьана чна лагьана, чи образованидин управление лагьана. Гьелбетда, абур бюджетный организация я. Гьадалай гъейри чаз чӀехи организация авайди я, яни зегьметкешар авайди я. Къе зегьметкешар иштиракни ийизва чи мярекатда. Заз еке гьуьрметдалди, вичин гъилералди, кӀвачералди зегьмет чӀугуна фу къазанмишзавай дишегьлияр чи районда за квез авайвал лугьун самбар я. Гьабурун зегьметдиз заз иллаки къимет гуз кӀанзава, чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ну, залайни хъсан ихтилатар гьа кӀвалахдиз управление сельского хозяйствадин руководитель, начальник язва чи Бабаев Загид Мегьамедсадыкович, буюр лугьуз кӀанзава микрофондихъ. Гьуьрметлу дишегьлияр, 8 лагьай мартдин сувар им вилик заманра, вилик девирра дишегьлийри чӀугур зегьметди арадал гъанвайди. Адаз гатфарин суварни лугьуда, вучиз лагьайтӀа гьар са дишегьли цик ахъайзва, гатфарихъ галаз гекъиг жезва. ТӀебиатди квез ганва чӀехи везифа, дидевилин везифа. Гьелбетда, гьар са дишегьлидин кьилин везифани я, кьилин мурадни я хизан арадал гъун, веледар арадал атай вахтунда абуруз хъсан тербия гана, абурукай чи гьукуматдиз, чи обществодиз хъсан инсанар чӀехи авун. Гьаниз килигна чи дишегьлияр чи гележегдин бине я. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, йис-йисандавай, къвердавай чи дишегьлийрин активвал чи обществода артух жезва. Гьам социальный сферада, гьам экономикада, гьам гьукуматдин еке жавабдар къуллугърал. КъачуртӀа чна чи райондин хуьруьн майишат эхиримжи йисара са кьадардин вилик фенва, чӀехи майишатар арадал атанва. Хъсан кӀвалахдай чкаяр арадал атанва. Куь рикӀел хкайтӀа, са вад-ругуд йисан вилик чи районда кӀвалахдай чкаяр авачиз чи агьалияр физвай тир маса районриз, маса регионриз. Алай вахтунда чи арадал атанвай майишатра еке коллективар арадал атанва. Чаз кӀвалахдай инсанар бес тежез, даже патав гвай районрайни гъизва, гьабуруни чи районда кӀвалахзава. Чи дишегьлийри ийизвай кӀвалахни хъсан бине аваз, хъсан къайдадикди, вичин дуьзвилелди кьиле тухузва. Заз къенин юкъуз алукьзавай сувар чи дидейриз, чи уьмуьрдин юлдашриз, вахариз, чи веледриз, виридаз мубарак ийиз кӀанзава. Къуй квехъ чандин сагъвал хьурай. Куь рикӀера гьихьтин хъсан мурадар аватӀа, гьабур вири кьилиз акъатрай. Куь веледар бахтлу хьурай. Чан сагърай куьн, сагърай куьн. Багъманчидин руш тӀвар алай мани тамамарда Азим Ризаева. лазим. Къе дишегьлийрин сувариз дишегьлийрикай мисалар авайди я. За квез лугьун, ажеб хъсан мисалар авачни дишегьлийрикай. Килиг садра. Дишегьлидиз яб тагудайдини итим туш. Дишегьлиди лагьайдини итим туш. Лагьайвал авурдини. Акьуллу папа ламракай итим ийида. Ахмакь папа итимдикай лам. Дишегьлидин кьил кьуртӀа, эхир кьиляй вичин кьилни кьада. Кьил кьамир ман дишегьлийри, абур рахана-рахана алахьна куьтягь хьана твадайди, ахпа мад чан итим, ширин итим лугьузвайбур ибур. Дишегьлиярни цуьквер сад я. Амма цуьквер саз атӀунал дишегьлийрилай артух я, абур рахадач. Ни вуч лагьайтӀани, дишегьлийри чпин уьмуьрда ахъайзавайди са гъалатӀ я, абур итимар хазва. Ва мад са ихьтин изречение. Дишегьлийриз мецер рахаз ганва. Япар, япагьнар гилигиз. Гьуьрметлу дустар, гила ихьтин конкурс кьиле тухуз кӀанзава заз. Кьуд гафуналди музыка галачиз, чи лезги халкь зурба уьтквем, вичиз къанажагъ авай, ахлакь авай халкь я ва гила призарни авайди я за квез лугьун. Нигай лугьуз жеда лезги халкьдин са куплет? ТӀалабзава гъил хкажун. ТӀалабзава гъил хкажун. Лугьуз патав къвезвайди. Лугьузвани? Буюр. Чи бахчадин бала агъа гъиле, чай ригадай бала булах ава. Чи бахчадин бала агъа гъиле, чай ригадай бала булах ава. Заз руш тагай бала Иран диде, вун рекьидай бала Аллагь ава. Заз руш тагай бала Иран диде, вун рекьидай бала Аллагь ава. Чухсагъул дишегьлийриз, виридаз сувар мубарак хьуй, бахтлу хьуй, дуьнья ислягь хьана, балайрикай, рахайрикай рикӀиз регьят хьана яшамиш жедай уьмуьрар хьуй. Чпин итимарни кьилел алаз. Сара, вуж, Тебриз район администрация. Вун кьакьан хьуй, кьакьан дагълар кӀаникай физ муркӀад ятар. Квез и межлис мубаракрай, межлисда авай вири дустар. Квез и межлис мубаракрай, межлисда авай вири дустар. Гъилихъ галай къизил закӀал адал зи тӀвар алаз кӀандай. Гьа и шад межлисда чахъ вири дустар галаз кӀандай. Квез виридаз сувар мубаракрай. Нариман Шамсудинович, чна ихьтин икьрар кьуна хьи, са касдиз гузвайди приз, гьавиляй куьне, за тӀалабзава куьне лугьун вуж ятӀа виридалайни. Гьа, гьа итимри, жюри итимрид хьурай къе куь стол. Мад вуж? Гъил хкажун тӀалабзава. И дишегьлидихъ 11 аял авайди, мад герен я идан, чаз виридаз чизвайди я, ЦӀийи хуьре яшамишзавайди, больницада кӀвалахзавайди я, вичин аялар, бахтлу хьурай аялар, кьилелай итим Сабир муаллимни галаз. Адан аялар чаз мукьвабур я, вучиз лагьайтӀа гьабур гзафбур музыкантар я аялрикай. Буюр. Чан сагъ хьуй. Къе квез дишегьлийриз авунва, вирибуруз за суварар мубаракзава, квез чандин сагъвал, рикӀин шадвал, балайрикай вири дидейрин рикӀериз регьят хьурай. Чан сагъвал гуй, рикӀ шад хьуй. За квез гила са мани лугьуда, хьаначиртӀа вуч хъсан тир. Туькӏуьрзава цӏийи дуьнья, михьи рикӏер патал чна. Квез, ханум, ацукьа, буюр, чухсагъул, мад, и патариз килигин зун мад. Квез гьавиляй тарера акъатиз чегда, активвал авачирвиляй. Ахпа квез хъел къвезва и пата активный, и пат хъсанзава, и пата авазва. Мусинат бах. Буюр. Заман яр лугьудай туш, аман бала, сунажагъ. Заман яр лугьудай туш, аман бала, сунажагъ. Руш ви жигер такӀан амаз, руш ви жигер такӀан амаз. За укӀан я гьикӀ лугьурай, аман бала, сунажагъ. За укӀан я гьикӀ лугьурай, аман бала, сунажагъ. Ви рикӀин сир чир тахьанмаз, ви рикӀин сир чир тахьанмаз. Мад аман? Мад авач. Гьавиляй, Нариман Шамсудинович, зун жюридин патав къвезва. Квез виридалай вуж бегенмиш хьана? Лап кӀевера туна хьи зун. Вири бегенмиш хьанва. Приз сад яни авайди? Приз сад аватӀа чна игит дидедиз гун. Ахпа чи фондуна гьардаз 2000 манат пул гуда. Гьуьрметлу дустар, главади приз сад авайди лагьай вахтунда управление культуры лугьузва, чна вири дишегьлийриз гузва манияр абуруз. Ихтияр авани? Буюр, кьуд дишегьлидизни призар. Сагърай куьн, Аллагьди бахтлу авурай. Сад, Мусинат бахдиз, Важибат бахдиз. Мад вуч тир лагьайтӀа мани? Тевриз, Тевриз, шейни экъечӀа. Тевриз. Ша чаз мад сеферда капар ягъин кьван талантливый инсанриз. КӀандатӀа газет, кӀандатӀа экран, чи зегьметчийрин рикӀер шад ая, гуьзел манийрал жедайвал гьейран, гьуьрметлувилин рекьер шад ая. Гьуьрметлу юлдашар, райондин са кьадар дишегьлийри культурадин маканра, клубра ва библиотекайра кӀвалахзава. Культурадин хиле зегьмет чӀугвазвай вири дишегьлийриз райондин культурадин отделдин начальник Бабаханов Майрудин Бабахановича мубаракзава. Буюр, гьуьрметлуди. Гьуьрметлу дидеяр, гьуьрметлу вахар, гьуьрметлу рушар, сусар, квез и гатфарин сифте алукьзавай, сифтегьан сувар рикӀин сидкьидай мубаракрай. Им са шумуд виш йис я алимри ахтармишунар кьиле тухуз, и дуьньядал виридалай и социальный жигьетдай, и тешкиллувилин жигьетдай чӀижерин сообщество виридалай артух я лугьузва. Дугъриданни гьакӀ язни я, абурукай ихьтин къайда ава. А чӀижерихъ диде чӀиж жезва, къаравуз чӀижер жезва, фяле чӀижер жезва ва эркек чӀижер жезва. Эркек чӀижериз чи лезгийри туругулар лугьуда. Ахпа и шараг язама кьван, шараг язама кьван, хъсандиз къуллугъ ийида и туругул чӀижериз, эркек чӀижериз. Абурукай чпикай вирт кӀватӀ жезвай туш, гьабуруз цава тухуз къаравуз чӀижери гьабуруз вирт гуда. Ахпа августдин варз алукьайла, и хъуьтӀуьн суьрсет гьазур хьайила, абур и мукарай чпи куьнуьрай чукурзава. Куьнуьрай чукурна, гьа и августдин йикъариз гьинай акъатнатӀани тийижиз чна, лугьуда сабуру, и калун чубарукар, сабур туругул нуькӀвер лугьуда, сабур куьд куьруьдар лугьуда, урусдал шуркаяр, гьабур атана акъатда дагъларин хуьреризни чӀижер ава, кьвед-пуд йикъан къене гьа туругул эркек чӀижер тӀуьна куьтягьна хъфида гьабур агъа гьуьлуьн къерез. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, алимар гьахъ туш. ЧӀижерин сообществодилай инсанрин сообщество, инсанрин къайдаяр артух я, вучиз лагьайтӀа чун кьуьзуь хьайитӀани, чун начагъ хьайитӀани, чи дишегьлийри эхирдал тухузва, чун кӀвалерай чукурзавач. ГьакӀ ина квез чухсагъул. Заз мад лугьуз кӀанзава, чилин шардихъ шал гала. Яни инсаниятдин бинеда дишегьли авайди. Нигар дишегьли тахьайтӀа, чун садни амукьзавай туш. И кӀвалах чна садрани рикӀелай ракъурна кӀанзавач. ГьакӀ ина за квез виридаз, районда и сифте нубатда и залда ацукьнавай зи вахариз, чи райондин эгьлийриз, районда авай вири дишегьлийриз, чи вири дишегьлийриз дуьньядин диде тӀвар алай, гьакӀни кьилдинди яз чи культурадин рекье кӀвалахзавай дишегьлийриз алукьзавай сувар мубаракзава. Абуру чпи халкьдиз шадвал гузвай инсанар я. Къуй гьа шадвал 1000 сеферда зарб хьана агъзурдаз чпихъ элкъуьн хъувурай. Сагърай чи дишегьлияр ва дишегьлийрин хайибурни. Сагърай. Гьамишанди хьиз, квез аквазвани, гьамишанди хьиз и Майрудин Бабаханович экъечӀай вахтунда адаз акьван хъсан ихтилатар жезва, ам шаир я мад, гьавиляй ктабарни кхьизвайди. Амма гила гьадаз, квез виридаз хвеши хьана мад лагьай акьван хъсан гафар, яб акалайла. Гила за квез ада «Рекьинин сухта» лугьудай са ктабда къачунвай заз чир хьанвай са аман кӀелда, изречениени. ИкӀ кхьизва ада. Кефсуз ва езнедал кьил чӀугваз физва Яран диде. Яран дидеди хабар кьазва: чан бала, чан хва, ваз вуч хьана, гьикӀ хьана лагьана. Езнеди лугьузва: чан Яран диде, вун атана вуч хъсан хьана лагьана хьи. Заз зун хъсан хьун патал далу тӀушун кӀанзава лагьана хьи, вуна туфу гана. Я чан хва лагьана хьи, туфу гана лагьана хьи, далу тӀушунал лагьана хьи, бес хъсан жедани, заз лагьанва лагьана хьи, агъудал тӀушунал хъсан жеда лагьана. Майрудин Бабаханов. Исятда, гьуьрметлу дустар, чна премьера я манидин, Хуьруьг ТӀагьиран гафариз кхьенвай «Пуд руш» тӀвар алай мани квез виридаз бахшзава. Тамамарзавайбур Тофик Магомедов, Ярагьмед Ярагьмедов ва Дагъустан Республикадин лайихлу артист Амар Меликов. Чухсагъул. Дуланажагъдин регьятдиз шартӀар шад ая рикӀер хайи эллерин, гьар са зегьметчи рикӀел алаз тӀвар, артух хьурай сан хъсанвилерин. Гьуьрметлу дустар, гьелбетда, инсандин къуллугъда акъвазнава, инсандин уьмуьрдикай хабар кьазва, инсандин игьтияждикай хабар кьазва чи районда авазва кьуд гьахьтин идара. Кьилин идара язва чи райондин инсаниятдин, чи райондин социальный жигьетдай къуллугъ ийизвай идара я. Ана самбар чи дишегьлийри кӀвалахзава. Аллагьди бахтлурай Аллагь чеб. Къе абурун руководитель Жавидин Бремович Бремоваз теклифнава чна дишегьлиярни галаз коллективдавай. Буюр лугьузва, ваз гаф гузва, Жавидин стха, буюр. Гьуьрметлу дишегьлияр, гьуьрметлу юлдашар! Ингье чаз къе атана алукьна гатфарин сифтегьан, виридалайни рикӀиз чими, шад, гуьрчег чи дишегьлийрин сувар. Им, гьелбетда, чи играми дидейрин, багьа вахарин, гуьрчег рушарин ва гуьзел сусарин сувар я. Къенин шад сувар заз сифтени-сифте чи виридалайни четин вахтара яшамиш хьанвай, залан кӀвалахар акунвай, гзаф зегьметар чӀугунвай, чи социальный защитадин контингент, чи отдельный категорияр дишегьлийриз мубарак ийиз кӀанзава. Заз къенин югъ мубарак ийиз кӀанзава чи Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчийрин хендедайриз. Чаз виридаз чизва абуруз дяведин вахтунда чпин кӀвалевай юлдашар дяведиз фена, душмандихъ женг чӀугвадай вахтунда чпин дидевилин везифаяр ва гьакӀ хизанвилин везифаяр са куьнизни килиг тавуна, четинвилерни килиг тавуна, дуьздаказ кьилиз акъудна. Ва гьакӀни заз мубарак ийиз кӀанзава къенин юкъуз чи районда алай вахтунда яшамиш жезвай 223 кас чи Ватандин ЧӀехи дяведин далу патан зегьметдин ветеранриз. Гьабурун зегьметни гьихьтинди ятӀа, гьабуруз гьихьтин четинвилер акунатӀа, гьихьтин гишинвилер, мекьивилер акунатӀа, чаз виридаз чизва. Абуру а вахтунда трудовой фронтра кӀвалах ийиз чеб жегьил уьмуьрда аваз, чи Ватандин дяведин гъалибвал къазанмишун патахъай лап еке чпин пайни кутунва. Ва гьакӀни заз генани мубарак ийиз кӀанзава чи гзаф аялар ханвай, хвенвай, арадиз акъуднавай чи дишегьлийриз. Чаз виридаз чизва, гьам вири районра хьиз, чи райондани пуд аялдилай гзаф, гьам кьуд аял, вад аял, 10, 11, 12, 13 аялар ханвай дишегьлияр авазва. Аялар хун, хуьн, арадиз акъудун ам гьихьтин кӀвалах ятӀа чаз виридаз чизва. Ва гьакӀни чи районда 550-далай гзаф аялар-инвалидар хуьзвай алай вахтунда дишегьлияр ава. Авазва абурун хизанда кьве аял-инвалидар, лап четин заболеванийри килигзавай, гелкъвезвай. Чи дишегьлийри чпи гьи специальность аватӀани, гьи образование къачунатӀани са куьнизни килиг тавуна, чпин уьмуьрда чӀехи зегьмет чӀугвазвай чпин инвалидриз, аялриз килигиз, гьабур чӀехи ийиз, гьабуруз чпин уьмуьр амай кьван герек тир леченияр ийиз, гьахьтин зегьметни чӀугвазва. Чаз виридаз чизва чи дишегьлияр гьи сферада, гьи направлениеда кӀвалах авуртӀани, гьабуру чпихъ гзаф агалкьунар къазанмишзава. Гьам итимрихъ галаз сад хьиз барабардаказ кӀвалахзава. Ну, гзаф вахтара итимрилай чӀехи агалкьунарни авазва. Гьа гьакӀ чи социальный сферадани кӀвалахзавай дишегьлийриз зегьмет лап зурбади я, чи гьукуматди гузва кьезилвилер, маса къулайвилер агакьарун патахъай чӀехи зегьмет чӀугвазва. Заз къе вири социальный рекьяй зегьмет чӀугвазвай чи дишегьлийриз мубаракиз кӀанзава ва гьакӀни социальный рекье гзаф йисара кӀвалахнавай, зегьмет чӀугванвай чеб ветеранар чи социальный службадин, за лагьайтӀа жеда, гзаф вахтара чи руководитель управления социальной защитадин кӀвалахнавай Маина Саидовнадиз ва гьакӀни 30 йисалай гзаф зегьмет чӀугванвай жавабдар специалистар тир чи Наида Сейфудиновна ва гьакӀ Наида Игидалиевнадиз мубаракиз кӀанзава къенин югъ. Ва гьакӀни вири чи дишегьлийриз, вири чи рушариз къенин югъ мубаракрай, къуй чандин сагъвал хьурай, рикӀин шадвал хьурай, къуй куь чинал алай шад хъвер са вахтадани алат тавурай. Мубаракрай. Сагърай, Жавид стха, чухсагъул, чан сагърай. За квез лугьун, ина экспресс, гьакӀ, экспресс гьахьтин шей я, сказал, сделал. Инал лагьана Нариман Шамсудиновича, гьар са чи манияр ягъай конкурс иштирак хьурбуруз вичи патай 2-2 агъзур манат пул гуз лагьана. Буюр, ина атана конвертар гузва квез. Мубаракрай мад сеферда. Мубаракрай, Мусинат бах, мубаракрай, Тевриз. Мубаракрай. Ва чна чи исятда давамарзава программа ва чи вахариз, чи рушариз, сусариз, дидейриз Керим Камилова тамамарзавай «Гуьзел тамум» тӀвар алай мани бахшзава. Буюр. Арсен стха, чна са тур тухун хъувуна кӀанзава лотерейрин, килиг куь лотерейриз. Буюр. Нубатдин нумра 75. 75. Мад и патай атана. Сагърай. Сагърай, мубаракрай. Аллагьди бахтлурай. Чи комсомольский дуст, чи вах, сагърай, мубаракрай. Вад. Нумра вад. Вад лагьай нумра. О, парфюмерный набор. Красивой даме красивая парфюмерия. Ам я вучни, мубаракрай. Мубаракрай. Нубатдин нумра 85. 85. Буюр. Мубаракрай. 16 лагьай нумра. 16. Депутат Верховного Совета СССР Абидат Рагимханова, заз кӀанзава вун инал экъечӀайла зи вах са гафни лагьана. Я рагьмет стха, куьне инал хъсан халкьдин мисалар лагьана. Зазни са мисал куь рикӀел алачирзава чидай гьалда. Чкал гъуьрел къугъвадайди я, паб гъилел лагьай халкьдин мисал авайди я. Гьуьрметлу дидеяр, гьуьрметлу дишегьлияр, куьне ихтияр гайитӀа, заз сифте нубатда къе чи вири дишегьлийрин патай, къе чаз и шадвал багъиша, къе чаз иниз эверай, чаз теклифай и тешкилатчийриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Кьвед лагьайди чи районный администрациядин кьил Нариман Шамсудиновичаз ва гьа администрациядин вири коллективдиз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа чи дидеяр, дишегьлияр патал ихьтин еке къайгъударвал ийизва, чи рикӀерикай хабар кьазва, чи гуьгьуьлар шадарзава. Заз вири дидейриз, вири хуьруьн поселениеда авай сифте нубатда чандиз сагъвал хьана кӀанзава. Абуруз Аллагьдин патай еке сабурар хьана кӀанзава. Диде лагьай гафуна вири ава. Дидеди вичи инсандиз уьмуьр гузва. Аллагьдин патай гьадаз ахьтин еке къуватни ава, бахтни ава. Я Аллагь, гьар са дидедин веледрикай рикӀиз регьят хьуй. Далудихъ галай къардашар сагъ-саламат хьуй. Кьилел алай итимар сагъ хьурай. Чи рикӀер веледрикай шад хьуй. Дуьньяда, районда кӀвале ислягьвал, садвал хьуй. Сагърай куьн. Буюр. 17. 17 лагьай нумра. 17. Вот красавица. Буюр. Мубаракрай мад. 90. О, 90. Чи халарикай виридалай чӀехи хал. Мубаракрай приз. Ам вуч я, гьакьван еке шей. Мубаракрай. Чаз абур валадин вуч аватӀа чизвайди туш, амма чаз чизвайди ибур багьа, вири багьа пишкешар тирди. 76. 76. Мубаракрай. Мад. 64. 64. Мубаракрай. Ва мад са. 39. 39. 40-дикай сад кимиз. Сижарат духтур, чаз виридалай кӀандай духтур, гьуьрметлу ширин духтур, буюр. Чи аялрин духтур, мубаракрай. Гила чна инал и турни акъвазарда. Гьуьрметлу дустар, заз лугьуз кӀанзава хьи, къе чи залда чна дишегьлийриз эвердай вахтунда, теклифдай вахтунда мярекатдик иштиракун патал, чна, авазва районда гьар жуьре миллетар. Ина хизанар тешкилна, чпин веледар хьана, хвена, чӀехи авуна, гьабурукай уьлкве рухваяр, рушар авунвайбур. Авазва къе чи залда, за квез лугьун хьи, авар миллетрикай ва, дарги миллетрикай ва, табасаранрикай ва, лакрикай ва, ва гьелбетда вири ава я, вирибурукай чна тӀалабнавай тир, агакьнавай заз чидач, ма виридалай чи чӀехи стха тир урусрин миллетдин векил язва чи гьуьрметлу Бабаева Раиса Васильевна. Раиса Васильевна, которая работала более 40 лет в районном финансовом отделе главным бухом. Потом я счастлив был с ней работать несколько лет в телевидении. А она находится на заслуженном отдыхе, да, отдыхе. Я не хочу даже сказать, что вы пенсионерка. Ну, да, да. Дело в том, что когда она мне сказала, возматишка вучиз лугьузвайди я лагьай вахтунда, она мне разъяснила такой момент. Ам лагьана хьи, чи лезгияр фейи вахтунда Урусатдиз кӀвалахар ийиз, гьанриз фейи вахтунда, абуру дидейриз лугьудай хьи, гьа чӀавуз матушка лугьуда. А чибурун рикӀелай алатна матушка гаф, гьабурулай акьалтна матишка лугьуз. Заз и матишкадиз гаф гуз кӀанзава. Дорогие друзья, девочки, милые, сёстры, матери, внучки и все-все люди доброй воли, то есть это мы. Мы мир создаём, мы женщины. Мы дом держим, мы мужей поднимаем, мы детей в родине даём на защиту. Так пусть бы всегда в нашем доме будет радость, веселье. Пусть у нас будет только добро. Пусть мы от всего мира не слышим слово «война». Это слово нужно уничтожить. Его нужно выбросить. Пусть будет мир, согласие и радость. Всего вам доброго, здоровья. Будьте добрыми, умейте прощать. Будьте весёлыми. Забудьте всё плохое. Один раз улыбнитесь. Улыбка всё сотрёт. Всё забудется, всё пройдёт. Радость и веселье мир создают, держат и поддерживают. Всего вам доброго. КӀвале ийиз кӀанзава. Яблочко? Не-не-не. А, гьихьтинди? Ручка. Поехали, яблочко. Килигин кван. Зи рикӀел ме. Ара! Спасибо, хватит, Раиса Васильевна. Мне ещё вести надо. Загнали вы меня в угол. Спасибо большое. Спасибо, родная наша. Гьуьрметлу юлдашар, чи райондин дишегьлийрин арада гзаф яратмишзавай вахар, дидеяр ава. Абуру чи Куьредин ярар тешкилатдин кӀвалахда гьевеслудаказ иштиракзава. Абурукай са шумуд къенин чи и межлисдин багьа мугьманарни я. Яратмишзавай дишегьлийриз алукӀзавай сувар мубарак ийиз чна микрофондихъ Куьредин ярар тешкилатдин регьбер Агьмедпашаев Агьмедпашадиз. Буюр, гьуьрметлубур. Зун къе рахазвайди квез яб гуз кӀанзавайвиляй заз. Играми дишегьлияр, Куьредин ярар культурадин центрдин, яратмишдай интеллигенциядин виридан патай, гьакӀни зи патай квез куь и гуьзел дишегьлийрин сувар мубарак хьурай. Къуй квехъ гьамиша и гуьрчегвал, куь гуьзелвал амукьрай. Квехъ сагъвал хьурай, куьн бахтлу яз хьурай. Куь муьгьуьббат мадни гурлу яз хьурай. Заз мад лугьуз кӀанзава, гьар са цӀийи югъ къвезвай куьн шадлуди, бахтлуди хьурай. Зи диде Муслимат, шаир Муслиматани вуч иниз къвез хьанач, къвез кӀанзава. Зал тапшурмишна квез мубарак авун и сувар. Вичин патай са тӀимил ктабарни ракъурна, абур Ярамез стхади квез ана гузва, гуда. Заз мад лугьуз кӀанзава, чи гуьзел дишегьлийрин арада авазва яратмишдай рекье чпин алакьунар къалурзавай ксар. Гьабур чпивай жедайвал зегьмет чӀугвазва. Заз лугьуз кӀанзава инал, тӀвар кьаз кӀанзава гьабурукай яз Маина Саидовнади. Ам чи язва композитор. Вичи дуланажагъдин рекьяйни зурба кӀвалах тухванва, чи халкьдиз куьмекар ганва, яратмишдай рекьяйни кӀвалах тухванва, чи культурадин центрдин комитетдин составдик им исятда 25 йисалай виниз кӀвалахнава, исятдани иштиракзава кас я. Гьада гьам музыкадин рекьяй чун вилик тухванва, гьам лезги чӀалан патай кӀвалахда чаз зурба куьмекар ганва, чӀал хуьн патал, гьам вилик тухун патал. ГьакӀни маса макъалаяр кхьизва, мукьвара квез чизватӀа, квез малум я, ам газетани ганва информация. Адан чӀехи манийрин ктабни акъатнава. Манияр авай ктаб акъатнава гьадан, чӀехи ктаб. Заз вуч лугьуз кӀанзава, чи пландик Куьредин ярар культурадин центрди месэла къарагъарнавайди я, дишегьлийрин арада чи халкьдин Маина Саидовнадиз гун тӀвар, лезги халкьдин баркаллу руш. И месэладин патахъай чна къарагъарнава, гьа гьазурвилер аквазва, заз чиз къенин юкъуз квез за хабар гузвайди хьиз, куьне и кардизни къуват гана, чи кӀвалах вилик тухуниз куьмек гуда. Квез мадни мубарак хьурай куь сувар, квехъни зурба агалкьунар, сагъвал хьурай. Куьн чи къуват я, куьн чи далудихъ галай кьван, чаз са куьникайни кичӀе туш, чун хуьз гьазур я ватан, чӀал, куьн, чун вири. Сагърай куьн. Творческий интеллигенциядин векилриз, гьана кӀвалахзавай, гьана дишегьлийриз виридаз за са мани лугьуз кӀанзава, мани тӀварни язва хьи Марвар, гафар Ибрагьим Гьуьсейнован ва музыка Мегьамед Гьуьсейнованбур я. Заз кӀанзава куьн къарагъна кьуьлер авун, шадвал авун, хъсан манини зи рикӀ алай ва кьуьлни жезвайди. Буюр. Къизилгуьлди таз гъиле ава, зи кьилди марвар атана, фегьем хьайи кӀвалахар, Шагьдагъди шагьвар атана, фегьем хьайи кӀвалахар, Шагьдагъди шагьвар атана. Чухсагъул, чухсагъул, чан сагърай. Инал и Марселзаз лугьузва хьи, лотереяр хъувуна кӀанда са тур. Гзаф дишегьлияр авалда хьи, са тӀимил чакай бейкеф хьанва, гьавиляй куь бейкеф тахьун патал буюр, буюр, Марсель. 36 лагьанва. 36 лагьай. Ох, Раиса Васильевна, вы сегодня у нас такая красивая, такой богатый, богатый, там такой большой что-нибудь, большой, вот. Специально для вас, Раиса Васильевна. Сагърай, сагърай, чухсагъул. Нубатдин нумра 37. 77. Людмила Гафендиевна, пожалуйста, мубаракрай, чи центральный библиотечный системадин директор. Мубаракрай. Аквазвани заз саки вири дишегьлияр чизвайди гьа и залда авай. 81. 81. 81. Мубаракрай, зи вах, мубаракрай. Буюр. Нумра 20. 20 лагьай нумра. Мубаракрай. Залан шери, хрустальный стаканрин набор хьтинди. Нубатдин нумра 41. 41. Буюр. И руша садра акъатай туширни? Я тунза. Гьар са дишегьлидив гур хьи кьве билет. Сагърай, сагърай. Мубаракрай, мубаракрай. Буюр. Нумра 30. 30. Тевриз къе урожай вид хьтинди я. Мубаракрай. 47. 47. Буюр. Мубаракрай. Мад, мад. Кьве приз ама. 63 лагьай нумра. 63. Буюр. Къе управление образованияди буквально кукӀварзава чун. Сагърай. Буюр. Эхиримжи нумра. 89. 89. Буюр, Нарима, чи художественный, аялрин художественный школадин язва заместитель директора. Буюр, мубаракрай. Гьуьрметлу дустар, заз кӀанзава хьи, ихьтин эксклюзивный къайдада куь столрихъ атана, куь рикӀе лугьуз жедай туш, къе и гуьрчег суварин юкъуз ихьтин хъсан келимаяр аваз жеди. РикӀин деринрай къвезвай фикир аваз хьайитӀа, буюр лугьузва за, гъил хкажзава куь патав, къвезва, мубарак ийиз кӀанзавайди квез, куь кӀвале авай дидейриз, вахариз, сусариз, рушариз. Буюр лугьузва за, ваз хьайитӀа, буюр. А са гаф зи рикӀелай алатнава, и къе алайди чкадрин советар лугьудайбур. Анал зун килигай вахтунда столдихъ, Раида вах чи ада са патаз килигзава. Вучиз лагьайтӀа ам гзаф гьамишанда ихьтин шадвилерин мярекатра чна иштирак авур, иллаки Цмурин хуьре, Раида Алибековна гьамишанда активно чун хъсан кьабулзавай дишегьли. Заз ваз гьуьрметзавайди ваз чизва, буюр лугьузва квез, ви рикӀе авай гафар лагьана кӀанзава. Гьуьрметлу играми дишегьлияр, ихтияр це заз къе чи хуьруьн администрациядин, чи Цмуррин «Баркаллагь» жемятдин патай квез виридаз и вири дуьньядин 8 лагьай мартдин дишегьлийрин югъ рикӀин сидкьидай мубаракдай. Чаз виридаз малум тирвал, дишегьлийрин югъ къейдиз башламишайди я 1913 лагьай йисалай. Дишегьлийрин югъ не только как дишегьлийрин югъ яз къейдиз, гьам гьакӀни чи гьукуматда ислягьвилин, яшайишдин рекьяй вилик финин югъни яз къейдзавайди. Чи дишегьлийри, чун са тӀимил кьулухъ хтай вахтунда чи тарихдиз чи рикӀел къвезва дяведин йисара, итимар вири дяведиз фейи вахтунда дишегьлийри зегьметдин фронтда кӀвалах авуна, дишегьлийри колхоздин вахтунда пакамлай няна колхоздин никӀера зегьмет чӀугуна, чпин балаяр сефил тахьуй, абур гишила амукь тавуй лагьана зурба зегьмет чӀугурди. ГьакӀни заз къе дишегьлийриз, дишегьли дидедиз, дишегьли зегьметчидиз, дишегьли ватанпересдиз чухсагъул лугьуз кӀанзава ва мубаракни ийиз кӀанзава. Гьуьрметни ийизвайди къалурзава. Чи дишегьлийри райондин гьар са хиле иштиракзава. Гьам экономикадин, гьам яшайишдин, гьам политикадин, гьам образованидин, культурадин хилера. Райондин агалкьунар хкажун паталди чпинни чӀехи пай кутазва. Заз, гьуьрметлу дишегьлияр, квез виридаз и алукьзавай 8 лагьай мартдин сувар мубаракзава. Къуй куь уьмуьрдин рехъ гьамиша рагъ авайди хьуй. Куь кӀвалера куь шадвал хьуй, берекат хьуй, дуьнья ислягь хьуй, хушбахтвал хьуй, садвал хьуй. Чаз гьадалайни гъейри заз исятда чухсагъул лугьуз кӀанзава чи райондин руководстводиз, кьиле Нариман Шамсудиновичаз, къе и чи дишегьлияр саймишна ихьтин зурба мярекат арадал гъанвай. ГьакӀни культурадин, чи райондин культурадин работникдиз ихьтин мярекат чаз къалурна, чухсагъул куь чан сагърай, квехъ виридахъ агалкьунар хьурай, чи райондихъни чӀехи агалкьунар хьуй. Мад сеферда квез виридаз дишегьлияр мубаракрай. Гьуьрметлу дустар, чи мярекат яваш-яваш вичин эхирдал къвезва. Ва гьелбетда, заз куьне яб акална кӀанзавай са хъсан мани ава. Дагъустан Республикадин лайихлу артист Амар Меликова квез «Дидедин веси» тӀвар алай мани бахшзава. Буюр. Гьуьрметлу дустар, чна мад сеферда квез гуьзел чи дишегьлийрин 8 лагьай мартдин сувар рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къуй квехъ чандин сагъвал, хушбахтвал, хизанда шадвал ва бахтар хьурай. И дуьньядал алай кьван вири хъсанвилер квез гурай, гьуьрметлу чи дишегьлияр. Сагърай куьн, гьуьрметлу дишегьлияр. Квез суварар мад сеферда мубаракрай. Сагърай куьн.